nonsense that you, boy, that you put me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close, but I know what you up to. Yeah. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! It's right. All troops deployed! Satu tarikan, satu nyawa melayang. Tell me what must I do? Come to you, come to you. Petarung sejati tidak pernah lari. You're mine, mine, mine. It's right. Sini, ku beri kau pelajaran, anak muda. Cuk. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. Waktunya memberikan kalian pelajaran. Try to lift your eyes, but I don't make sense that you, or that you pass me by. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. Uninvited. You wanna hold me close, but I know what Petarung you sejati tidak pernah lari. Why are you hiding? Tell Well me what played. must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right. Waktunya memberikan kalian pelajaran. Cuk. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. An enemy has been slain! You have slain an enemy! You're mine, mine, mine. It's right, Well right, played! It's right now. Why are you Sini, ku beri kau pelajaran, anak muda. Come to you, come to you. Ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Well played. Try to lift your eyes, all of the nonsense that you, Cuk. you put me through. I give it all to Sini, ku beri kau pelajaran, anak muda. Ally Baby, has this been feeling's slain. overdue. You're uninvited. You wanna hold me close. Waktunya memberikan kalian pelajaran. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. Satu tarikan, satu nyawa. You have slain an enemy. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. Petarung sejati tidak pernah lari. An enemy has been slain. Satu tarikan, satu nyawa melayang. Shut down. Tell me what must I do? Come to you, come to you. I try to lift your eyes. Sini, ku beri kau pelajaran, anak muda. But you put me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close, but I know what you up to. Yeah. Why are you hiding? Tell me what must I do? Waktunya memberikan kalian pelajaran. You're mine, mine, mine. It's right. It's right. Right now. Petarung sejati tidak pernah lari. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. Launch attack. Cuk. Sini, ku beri kau pelajaran, anak muda. Cuk. An enemy has been slain. An enemy has been slain. You're mine, mine, mine. enemy. Well played. That you, boy, that you pull me through. I give it all to you. I do it all for you. Satu tarikan, satu nyawa melayang. Uninvited. Cuh. Wanna hold me close, but I know what you up to. Yeah. Sini, ku beri kau pelajaran, anak muda. Tell me, what must I do? Until come to you. You're mine, mine, mine. Right. It's right now. Satu tarikan, satu nyawa melayang. Tell me, what must I do? Until come to you. Petarung sejati tidak pernah lari. Your team destroyed a turret. Sini, You have slain an enemy. Launch attack. Unstoppable. Launch attack. Destroyed a turret. Until come to you. I to this for us. All that nonsense. Request backup. Satu tarikan, satu nyawa melayang. An enemy has been I slain. do it all for you. Baby, this feeling's overdue. Our turret has been monster kill. I know what you have to. Yeah. Why are you hiding? Tell me, what must I An do? ally has slain the turtle. You're mine, mine, mine. Ya, memberikan kalian pelajaran. It's right now. Why are you hiding? Tell me, what must I do? Petarung sejati tidak pernah lari. Initiate retreat. Waktunya memberikan kalian pelajaran. Slain. Petarung sejati tidak pernah lari. Why are you hiding? Your team destroyed a turret. Until come to you. Sini, ku beri kau pelajaran, anak muda. Godlike. Got to this for us. All that nonsense. That you, boy, that you pull me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. Well played. Uninvited. Initiate retreat. You wanna hold me close. Satu tarikan, satu nyawa melayang. Yeah. Why are you hiding? Tell Well me, what played. must I do? Come to you. You're mine, mine, mine. It's right. It's right now. Petarung sejati tidak pernah lari. Tell me, what must I do? Legendary. Satu tarikan, satu nyawa melayang. Your team destroyed a turret. Sini, ku beri kau pelajaran. An enemy has been slain. It's right now. Why are you hiding? Tell me, what must I do? Come to you. I try to let go of Waktunya memberikan kalian pelajaran. Boy, that you pull me through. I give it all to you. I do it all for you. Ally has slain Lord. Overdue. Uninvited. Legendary. Wanna hold me close. I know what you have to. Yeah. Why are you hiding? Tell me Satu tarikan, satu nyawa melayang. You have slain an enemy. you're mine, mine, mine. Duh. It's right. It's right now. Petarung sejati tidak pernah lari. Team destroyed a turret. Killing spree. Sini, ku beri kau pelajaran. Kill. Waktunya memberikan kalian pelajaran. Waktunya memberikan kalian pelajaran. An enemy has been slain. Try to let go of all of your nonsense. Tarung sejati tidak pernah lari. Boy, that you Well put me played. through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. But if you wanna hold Sini, ku beri kau pelajaran, anak muda. Legendary. Yeah. Why are you hiding? Tell me, what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right. Tarung sejati tidak pernah lari. Legendary. Why are you hiding? Team destroyed a turret. Team destroyed a turret. Shut down. Initiate retreat. Ally has been slain. You have slain an enemy. You're mine, mine, mine. It's right. It's right. An enemy has been slain. Why are you Well hiding? played. Tell me, what must I do? Come to you, come to you. All of the nonsense that you, boy, that you put me through. An enemy I has give it been all to slain. you. I do it all for you. Baby, this Sini, ku beri kau pelajaran, anak muda. uninvited. You wanna hold me close. I know what you up to. Yeah. Why are you hiding? Tell me, what must I Attack do? the Lord. Request backup. To you. You're mine, Satu mine, tarikan, satu nyawa melayang. Right now. Why are you hiding? Tell me, what must I do? Come to you, come to Sini, you. ku beri kau pelajaran, anak muda. An ally has slain Lord. Petarung sejati tidak pernah lari. Launch attack. You're mine, mine, mine. Well played. Satu tarikan, satu nyawa melayang. Enemy has been slain. Enemy has been slain. Double kill. An enemy has been slain. Ally has been shut down. Enemy, enemy triple. Boy, that you put me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's Victory!